Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham bini khairok ma hamzak ma paiflaya. Kaitor jolijagwi yagul sunani bagwi Jisu Khristoni sangsar rohorya. Hallelujah. Soi mwthangwi molbroni langmarana bagisi Jisu Khristoni sangsar rohor. Hallelujah. Fiaba kungmo borok kaisa kaini mistake klaima bai. Belai guilty feel klailai. Oklai sajaklai saksangna naslelai selenglai thimung phasingo yapri soi tonglai. Au chaya engkhani ni bisingti engya hengya engkha. Fiaba aromangna namo gosangi tonglani ba. Ongkhor phaisidi. Jisu Kristo ni bisingti already nang mwthangjak bodol khobjaka. Jisu Kristo phaimana 2021 bosor ongi thangpaikya. Akaham engmani ni bagwi 2021 bosor ong already dong. Akahamo yes. Hani nang yapri sapainase Jisu kokhnamani bang kahamangka. Okay, asayawo gosangai gologoi oklai sawoi belai dukho nangai klaita tongsi. Abuni bagi kaito nono osungsaro asairia. So Jisu Kristo toi molbrumni langma rena bagise nongo sungsara asai. Nini bisingti kaito ni mungkusu kholop jaktan. Nini bisingti kaito ni ha extend angten. Kaito ni mungkusu khelop jagai belai kheno. Kaito ni pusha hisabe nang khom ka sungsara tongten. Abuni bagise nongo sungsaro. Au saya kha poksidi kari khabo ole nakare jaka tangle majra berna bagai botharna bagai kaitor Jisu Khristoni sangsar rohorya sungno bothana bagai majra berna bagai mwthangna bagai se olida mwthangjak muchini langma sok paikya Jisu Kristo faikya just go sisidi bakha baike Jisu Khristoni poito khlai bini bisingti je kaham angkha nang poito khlai bisas khlai te go sisidi Jisu nangani subrai enough tangmale Bukhu bai goshima bai mathangjago subrai hini goshima bai te bakha bai ke Jisu Khristoni poito khlaima bai tam hunjak kaham hunjago kaitor bai hallelujah ne kaham se bakha bai poito khlaisidi Jisu Kristo kokhna mani bai ni kaham angkha ne bukhu bai goshisidi Jisu sani subrai hini that's enough hallelujah khasrani khatong thokbi mogui sundrui tongna bagiya khasrangai belai khom ke kaitoni busaba busha hai ke tongna bagisi hallelujah selenglia munilia busasa tabunang bahai ke Jisu Khristoni subrai hini goshimani bai mono bakha bai poito khlaimani bai amen.